Merhabalar. Bu görmüş olduğunuz çocuk oyuncağı küçük bir tabanca, mini bir tabanca. Tetiğe dokunduğunuzda ışıklar yanıyor, müzikler çalıyor ve projeksiyonlu bir cihaz. Gördüğünüz gibi bu şekilde duvara bu üründe tank resmi var. Her birinde farklı farklı resimler çıkıyor projeksiyon olarak. Çocukların eğlenebileceği sessiz ama müzikli, çok gürültülü değil. Gördüğünüz gibi burada projeksiyon alt kısımdan çıkıyor. Üst kısmı gördüğünüz gibi ışıklı. Ürünün üzerinde ona binmiş olan makinalı tüfek kullanan biri var. Zevkli bir oyuncak. Çocuklar çok sevecek.